Bardd o Ddyffryn Nantlle oedd ar Williams Parry. Mi gafodd ei eni yn 1884 a bu farw yn 1956. A mi oedd o'n gefnder i'r bardd enwog arall T.H. Parry Williams. Mi gafodd ar Williams Parry i addysgu yng Nghoelegau Aberystwyth a Bangor. Mi gafodd o hefyd brofiadau yn yr rhyfel, mi fi oedd o yn y gwersylloedd, ond yn lwcus iddo fo, fi oedd ddim rhaid iddo fo fynd i'r ffrynt, a mi oedd o'i hun yn cyfadda nad oedd o ddim yn berson addas iawn i frwydro yn yr rhyfel. Mi oedd ar Williams Parry yn ddyn tawel iawn, yn ddyn anwyl iawn, ac ar ambell i agwedd yn ddyn eitha ofnus. Mae yna stori ddiddorol amdano fo, yn cytuno i fynd i wneud arlithoedd mewn pentrefi bychain, ond yn canu corn i gar tu allan i'r neuad neu ble bynnag byddai fo'n darlithio, ac yn gofyn i rywun dod ato fo i'w gyfarfod o oherwydd bod gennyf o ofn twyllwch. Felly mae yna agwedd ofnadwy o dyner i'r gŵr yma, a dyn ni'n gweld hynny yn ei gerddi fo, wrth gwrs mae'i gerddi fo am fyd natur, mae yna dynerwch mawr yn fama. Ond ar y llaw arall, mae yna bethau llawer iawn cryfach. Er enghraifft, mae o'n eitha cryf am ei farn ynglyn â'r rhyfel, am ei farn ynglyn â Chymreicdod. Rhywbeth arall oedd gynno fo farn gref iawn amdano fo oedd bod gan bobl ifanc yr hawl i astudio llenyddiaeth yn y brifysgol. Cyn iddo fo ddechrau brwydro am hyn, mi fyddai pobl yn astudio iaith a pethau gramadegol eitha boring i ddweud y gwir, a wedyn mi oedd o'n brwydro i bobl gael y cyfle i astudio llenyddiaeth a gwaith creadigol yn y brifysgol. Felly da ni lwcus iawn ohono fo ar yr agwedd hynny hefyd. Yn y gerdd yma, soned yma, y llwynog gan R. Williams Parry, sôn sydd yma amdano fo, a mae'n debyg i gefnder T.H. Parry Williams, ac un ffrind arall iddyn nhw yn mynd am dro i fyny'r mynydd. Ar amser oedden nhw'n mynd am dro, roedd clychau'r llan yn galw, ac roedd rhan fwyaf o bobl y pentre yn mynd i'r eglwys. Ond mi wnaeth y tri bach yma benderfynu, doedden nhw mam mynd i'r eglwys y bore hwnnw. Roedd hi'n orffennaf, roedd hi'n braf, ac doedden nhw ddim eisiau mynd i'r eglwys, gan maen nhw'n penderfynu mynd am dro, fel mae'n debyg y byddai llawer iawn ohona ni'n ei wneud ar ddiwrnod braf. A maen nhw'n mynd a maen nhw'n crwydro'r mynydd, a be maen nhw'n weld ydy llwynog. A mae'r tri ohonyn nhw yn cael eu parlysu oherwydd pa mor hardd ydy'r llwynog yma. Ond yn yr un ffordd, mae'r llwynog ynta yn cael sioc, a be sydd yna ydy'r ddelwedd yma o'r llwynog a'r tri ffrind yma yn edrych ar ei gilydd am gyfnod bach, yn rhannu rhywbeth, byd natur yn rhannu rhywbeth, anifail a phobl yn rhannu rhywbeth. Ac wedyn mae'r llwynog yn mynd a mae'r foment yn pasio. Cerdd hardd iawn sydd yma am fyd natur ac am y cysylltiad yna rhwng pobl a byd natur.